وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Цо шайга ма де аьлларг Ӏаддуьтийла аша. Делан омра дара иза. Цу элчан шен омра: إذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه. Ас шайна цхьа хӀума ца магийча, цунах гена довлийла шу. Ткъа цу элчано ца магийначух ду, вай ма-аллара, цуьнан масалш даладар яц вай Ӏалашо, делахь вай цхьа хӀума хьахадо кхузахь. Цу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца магийначух ду ша дина доцург леладар, ша ца лелийнарг Делан динехь леладар. Дуьненан хӀуманна хьокъехь хоттаделла дац иза. Далла деш Ӏибадат хьокъехь хоттаделла ду. И Далла деш Ӏибадат хьокъехь цу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина доцург цхьа а хӀума ца леладар. Цу хьокъехь боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Вай йина йоцуш йолу Ӏамал йинарг вуй, цуьнгара иза юхатухур ю, къобал йийр яц и цуьнгара. Вуьшта аьлча, ахь еш йолу муьлхха а Ӏамал, дуьненан белхаш дац дуьйцург, эхартан белхаш, Далла деш долу белхаш. И Далла деш долу балхех муьлхха болх ахьа деккъа цу элчано ма-дарра дича бен, хьоьгара и къобалдеш дац. Хьайна ма-хетта ахь и дича, къобалдеш дац хьоьгара иза. Хьайна ма-луъу ахь и дича, къобалдеш дац хьоьгара иза. Цу элчано ца динчу кепара совдаьккхина ахь дича я эшийна ахь дича, къобалдеш дац хьоьгара иза. Цу элчано ма-дарра цуьнан лор дахар ду вайна АллахӀа тӀедиллинарг. Ткъа кху хӀуманах чӀогӀа цакхетам бу вайна юкъахь лелаш лазаме берг. Кху хӀуманах нийса ца кхетар. И муха хуьлу и нийса ца кхетам аьлча, и ша деш долу хӀума шен дагахь, шен хьекъалца, шен кхетамца, шен хьежамца, и дика хӀума ду-кх олий. Ва дика хӀума дац Дела хьехор, дика хӀума дац Къуръан дешар. Вон хӀун ду доӀа дича, вон хӀун ду иштта сагӀа даьккхича, деха дӀа. Деха дӀа ду цуьнан масалш иштта. Амма цхьана хӀуманах ца кхета. Цу юкъахь долуш долчу цхьана вонах ца кхета. И хӀун вон ду аьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца динарг ша дар. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динчул а волий ша деш дерг хетар. Цу юкъахь долу маьӀнаш, хӀара ша деш дерг дика дарий элчанна ца хиъна, я хаам хаьара цунна, цо вайна схьа ца дийцина иза, къайладаьхьна цо иза, бохуш долу ирча маьӀнаш цу чохь хуьлий. Иштта цу тайпа долчу цу юкъара цу вонах ца кхета. Амма кхета, цхьана кхечу масална тӀехь кхета а ло. Ӏуьйра ламаз ши ракаӀат бен дац. Ламазехь алсам лаьттича дика дуй массарна ма хаьа вайна. Ткъа цу ламазехь доьшуш долу бисмал Къуръан чуьра уггаре деза сурат дуй а ма хаьа вайна. ТӀаккха ши ракаӀат долу ламаз ахь вахана кхо ракаӀат дича, хӀун ду ахь цигахь динарг вон, хьекъалца дуьстича, адамийн кхетамца, хьежамца дуьстича? Цхьа а хӀума дац-кх вон. Къуръан чуьра уггаре деза цхьа сурат сов дешна, тӀаккха Цхьа ракаӀат ахь совдарх терра, цхьа рукуӀ, ши сужуд совдаьлла хьан, цу рукуӀехь, сужудехь кхин а алсам Дела хьехийна ахь. Ши ракаӀат дан дезаш долу Ӏуьйра ламаз ахь цхьа ракаӀат дича-м, и вон даре кхета вай, амма ши ракаӀат дан дезаш долу Ӏуьйра ламаз ахь кхо ракаӀат дича, тӀаккха вон хӀун ду цигахь? Иштта тӀехула тӀехьаьжча, кхин вон хӀума ца карадо вайна. Къуръан чуьра цхьа сурат совдешна, уггар деза сурат ду иза. Дела хьехийна, рукуӀехь, сужудехь алсам кхин а сов тӀекхетта иза. Вон хӀума дац-кх. Амма хӀокху дуьнен чохь муьлххачуьнга дӀахатта ахь, айхьа Ӏилманца лоруш волу хьаьнга а хьан ламаз юхадан дезаш ду-кх. Хьан ламаз доьхна ду-кх. Хьан ламаз къобал хилла а дац-кх, ахь хаа а хууш лааман иштта динехь. Хьан ламаз лоруш а дац. Хьуна цунах ял хилла а яц. А хӀунда? Элчано ши ракаӀат бен ца динера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ахьа хӀинца вахана кхо ракаӀат дина. ТӀаккха маьӀна хӀун ду цуьнан? Цу элчано динчу кепара ахь дича а бен, хьоьгара и къобалдеш ца хилар дац цуьнан маьӀна? Ду. Делахь а, цу маьӀнах кхета везаш ву хьо, иза маьӀна дуй кхидӀа массо а Ӏибадат юкъахь а. ДоӀа дечу хенахь иза ду хьуна, Дела хьехочу хенахь иза ду хьуна, сагӀа доккхучу хенахь иза ду хьуна, Къуръан доьшучу хенахь иза ду хьуна, стаг дӀавуллучу хенахь иза ду хьуна, иштта кхидӀа дерриге дин чекхдаллалц. Массо а меттехь ду иза. Иштта. И цу элчано ма-дарра ахь дича а бен къобалдеш дац бохуш верг и элча ша ма ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد». Ша йина йоцучу кепара ахь йина йолу Ӏамал хьоьгара и къобал йийр яц, цо ша ма боху иза. Хала дацара иза. И цо йинчу кепара ахь ца йича, хьоьгара и къобал еш а бен яцахьара, аца тӀехь и дӀадоьрзуш делахьара, тӀаккха доггара хала дацара иза. Нахе хӀума ца алийта, дайша лелийнарг ца дита, хӀума дац, ял ца хилахь, дӀалелор ду-кх ас иза аьлла. ДӀалелор дара ахь иза. Ас тӀехь и дӀадоьрзуш далахьара. Далахь дац-кх и цу тӀехь дӀадоьрзуш. ХӀунда аьлча кхечу хьадисехь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وكل محدثة بدعة». Керла юккъе мел даьлла долу хӀума бидӀат ду хьуна. «وكل بدعة ضلالة». Ткъа и хӀора бидӀат тилар ду хьуна. «وكل ضلالة في النار». И хӀора тилар жоьжахати чохь хир долуш ду хьуна. Ахь хьайн дагахь дика дерг до аьлла дина долу хӀума дуй, цу хӀумано хьо жоьжахати кхачо йиш йолуш ву хьуна, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ахь динарг элчано динчу кепара дацахь, ахь хьайгара юкъадаьккхина кепехь и далахь, ахь хьайгара лелош и далахьа, цунах хьуна ял хиларна метта хьуна къа а хилла, цо хьо мелхо жоьжахати кхачо йиш йолуш ву хьуна, боху хьоьга. ТӀаккха ду и гуттар доьхнарг. Цундела ду и бидӀат кхераме. Вуьшта аьлча, цундела ду элчано ца динарг леладар кхераме. Иштане хӀума дац иза. Цундела АллахӀа вайга дина долу омра: «وما نهاكم عنه فانتهوا». Цо шайга ма де аьлларг Ӏаддитийша. Цо шайга ма леладе аьлларг дитийша и ша долчехь. Ма леладайша иза. А цо хӀун ма леладе аьлла вайга? Ша дина доцучу кепара Ӏамалш ма е аьлла-кх. Ахь еш йолу Ӏамал ша ма-ярра е аьлла-кх. Ша ма-ярра доцуш ахь йина йолу Ӏамал, иза хьоьгара къобал йийр яц. Мелхо иза тилар ду хьуна, и тилар жоьжахати чохь хир долуш ду хьуна, аьлла-кх. Цундела ларвала везаш ву бусалба стаг цу тайпа долчух. ша деш долу муьлхха Ӏибадат, иза суннатан терзан тӀе дилла дезаш ду. Суннатехь долуш дуй хӀара я дац аьлла дустуш.